Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Semoga semua yang menonton video ini selalu dalam keadaan sehat dimanapun kalian berada. Kesempatan kali ini saya akan membuat tutorial mengenai Mac mini ya, atau PC mini dari seri Mac. Nah, kurang lebih bentuknya seperti ini. Nah, ini ada lingkaran penutupnya. Nah, ini untuk teman-teman, untuk membukanya tinggal putar ke arah kanan, jangan dicongkel ya. Nah, setelah dibuka kita udah bisa lihat di sini ada fan sama RAM. Nah, ini kita akan mengupgrade keduanya. Jadi kita akan coba bongkar. Ini kita lepaskan bagian penutup antena ya. Ini untuk dilihat dari logonya, dia yang bulat kecil itu logo WiFi atau antena WiFi. Ini kita akan lepas terlebih dahulu. Selanjutnya setelah terlepas, kita pinggirin terlebih dahulu atau kita singkirkan. Nah, ini teman-teman tinggal posisi harddisk, dia agak ke dalam, jadi teman-teman perlu dicongkel aja, bisa pakai jari atau menggunakan alat. Tinggal tarik ke atas atau congkel ke atas. Nah, ini saya agak kesusahan karena dia kepentok sama speaker ya ini ya. Jadi kita lepaskan terlebih dahulu. Nah, ini kita lepaskan penutup speaker ya, maaf. Nah, baru kita tarik posisi harddisknya.
selanjutnya kita akan lepas konektor harddisknya. Lanjut kita lepas bracket pada harddisk yang lama. Ini kurang lebih ada 4 baut ya di samping-sampingnya. Setelah itu kita siapkan untuk SSD yang baru. Ini kita menggunakan Team Group seri GX. Untuk tipenya tipe SATA ya. Kita pasang plastiknya kembali. Ini plastik pelindung aja ya. Jadi kalau teman-teman lepas bawaannya ada, dipasang kembali aja biar lebih aman, dan dipaskan untuk posisinya. Kemudian jangan lupa teman-teman baut kembali. Setelah semuanya kebaut, kita pasang kembali soket HDD nya atau soket SATA nya seperti ini ya. Nah, untuk pemasangan ke dalamnya,
Nah, kita ikutin arah sebelumnya yang kita lepas. Nah, untuk posisinya seperti ini, teman-teman pasin posisinya sama soket yang buat nancepin ke motherboardnya ini harus pas juga. Kalau perlu teman-teman pasang terlebih dahulu, baru posisi badan harddisknya atau SSD bisa teman-teman pasin. Nah, setelah posisinya pas, teman-teman pasang kembali penutup heatsink ya, ini atau plastik yang buat menahan posisi harddisk. Nah, ini teman-teman juga perlu dipaskan karena nantinya akan dibaut juga. Kemudian teman-teman baut. Lanjut teman-teman pasang antena wifi, posisi antena wifi sama halnya kayak tadi penutup harddisk atau SSD. Ini teman-teman juga perlu dipasin ya, agar bisa dibaut juga, karena kalau posisinya nggak pas nanti kita kesulitan untuk membautnya kanan kiri. Bisa kelihatannya dia ada 2 baut. Jadi nggak usah terburu-buru. Setelah kebaut untuk antena wifi, lanjut kita pemasangan fan ya. Jangan lupa pasang terlebih dahulu untuk konektor fan-nya biar nggak lupa. Baru kita paskan untuk posisi fan. Ini sebelumnya udah dibersihin ya, baru kita baut.
Nah, ini selanjutnya terakhir kita upgrade untuk RAM-nya. Ini menggunakan DDR3 untuk tipenya 12800. Kita samain untuk tipenya ya sama bawahnya, jadi biar cocok. Ini kita memakai VGen, kita buka terlebih dahulu. DDR3 satu slot dia bisa up to 16 GB ya. Ini untuk pemasangannya tinggal teman-teman masukin terus klik ke bawah atau klik tekan ke bawah sampai berbunyi klik. Nah, cukup mudah untuk pemasangan RAM. Terakhir kita tutup. Ini teman-teman, untuk penutupannya lihat arahnya ya, jadi ada titiknya untuk menutupnya, jadi nanti dia akan ngunci secara otomatis. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.